Assalawma áleykum, húrmetli kanalımızdıń aǵzaları. Minekey, búgin biz hámme járdem bergen, xalqımız járdem bergen mına Jetkerbay aǵamız búgin respbolnicada Túrkiyadan kelgen shıpakerlerge operaciyaǵa kirip ketti. Hámmeńiz duwada bolıń. Qudayım sátin salsın, qolı jeńil bolsın vrachlarımızdıń. Máselen, birew hajı saparlarında júripti. Sonday jaqsılıq qılıp atqan adamlarımızdıń hámmesine raxmet aytamız. Birine mıńdı bersin. Hámme duwada bolıń. Minekey, búgin Jetkerbaydıń operaciyasına kirip ketti. Minekey, búgin Jetkerbaydı islegen Túrkiyadan kelgen shıpakerlerimiz 2 kún izbe-iz adamlardı biypul operaciya isleydi eken. Al, úlken jańalıq, Jetkerbay aǵamızdıń eń genje balası Dániyar keldi Nókiske qıdırıp. Quda qálese, búgin papası operaciya boladı eken, qasında bolmaqshı. Endi, Dániyar, sonsha adamlardı kórdiń, papańa járdem bergen óziń kóziń menen, ya? Endi úlkeyseń kim bolasań, Quda qálese? Bloger, sizdey úlken bloger bolaman. Qıynalıp atqan adamǵa járdem beremen. Ey, молодец, jaslar qabıl deydi ǵoy. Bolar bala 5 jastan deydi. Quda qálese, ózim kómeklesemen, yaqshı ma? Quda qálese, bloger bolatuǵın bolsań, ózim shákirt qılıp alaman seni. Túrkiyadan vrachlarımız keldi. Dogovor shártnamasın aldım. 27 000 dollardıń 2,5 mıń dollar qarız boldım. Quda qálese, onı birinshi kúni tawıp beremen dep wáde berip ne qıldım, Quda qálese. Endi házir operaciyaǵa kirip ketti. Endi sizlerden qarjılay emes, duwada bolıp turıń, soranaman. Quda qálese, operaciyadan aman shıǵıp, xızmetlerińizge ırza bolıń. Hámmeńizge raxmet, minnetdarman sheksiz.